countries like people in Finland do, then they can live for hundreds and hundreds of years. Sibelius juurde, et saaks litri mängu panna, Alar Nelandi. The star of the Pietarikaran Oilers will be Mika Granlund. Mika Granlund tulas, et ta viskab täna kolm lakrossi väravat, nii nagu ta tegi seda 2011. aasta MM-i poolfinaalis Venema vastu. Usutavasti kõik hoki sõbrad teavad, millest on jutt. See sama mees on täna jäänud Mika Granlund. Yeah.